Hola, buenas! Witajcie w nowym odcinku serii, w której uczymy się 1000 najważniejszych, najczęściej używanych słów w hiszpańskim. Dzisiaj, kochani, długa lekcja, niestety. Spróbuję ją skrócić jak najbardziej, być jak najbardziej zwięzła, bo mamy 5 stron do przerobienia, więc zobaczymy. Szkoła i nauka, czyli po prostu słownictwo związane właśnie z tym tematem. No i dobra, jedziemy, bo nie ma co przedłużać. No więc, kochani, mamy takie dwa wyrazy. La escuela y la universidad. La escuela y la universidad. Los niños pequeños, los jóvenes, van a la escuela y los mayores, los adultos, van a la universidad. A la escuela van todos los niños y a la universidad va solo el quien quiere. Si quieres ir a la universidad, vas. Si no quieres, no vas. Así de fácil. Tak, czyli mamy szkoła i uniwersytet. En la escuela aprendemos. Aprender to czasownik, tak? Bezokolicznik. En la escuela aprendemos. De memoria, muy a menudo. Aprender de memoria. Niestety. En la universidad estudiamos. Czy to znaczy, że na universidad no aprendemos? Nie, no też aprendemos, tak? No tylko mamy po prostu dwa czasowniki, więc tak to podzieliłam. O. I wiecie co, często widzę, że moi uczniowie mylą aprender z enseñar. Enseñar. ¿Quién enseña? El profesor o el maestro enseña. Y el alumno o el estudiante aprende o estudia. Tak, bo enseñar to nauczać albo uczyć w sensie kogoś, tak? Yo enseño español. Yo os enseño español a vosotros. Y vosotros aprendéis español. El examen. Prawie jak po polsku, więc nie ma co dużo gadać, tak? Egzamin, czyli egzamin albo test na przykład. La clase. No i teraz uwaga, bo może to być la clase, czyli po prostu lekcja, albo może to być jakaś grupa uczniów, tak? Czyli tengo una clase muy buena. Mis estudiantes son muy buenos, muy trabajadores. Estudian mucho, ¿sí? La clase que tengo es muy trabajadora. El curso, czyli kurs. Myślałam, że będzie ciężko, bo jest 5 stron, ale jak widzę na razie idzie dość szybko, bo wszystko jest podobne do polskiego. El libro leemos, ¿sí? El libro sirve para leer. ¿A ti te gusta leer? Ahora hay libros en papel o libros electrónicos llamados e-book. Libro, czyli książka. El cuaderno. Un estudiante debe tener, deber, pamiętamy, mieć powinność, tak? Czyli powinien. Un estudiante debe tener libros y cuadernos. Los libros son para leer y los cuadernos son para escribir. Los cuadernos son para escribir o anotar. Czyli mamy el libro książka, el cuaderno zeszyt i mamy el diccionario. El diccionario es un libro que traduce palabras. Por ejemplo, el diccionario
polaco-español o español-polaco. El diccionario, czyli słownik. Chociaż ja nie wiem, czy w dzisiejszych czasach jeszcze ktokolwiek używa el diccionario, czy raczej się używa el traductor del móvil. Ahora tenemos dos cosas que un estudiante debe tener. Y estas cosas son el bolígrafo y el lápiz. El bolígrafo i el lápiz. W dzisiejszych czasach to już bolígrafo raczej się nie mówi. Wszyscy mówią boli. A co to w ogóle jest? Un bolígrafo albo un boli sirve para escribir en el cuaderno, ¿sí? Escribimos en el cuaderno con un boli o con un lápiz. Lápiz también sirve para dibujar, czyli rysować. El lápiz se puede borrar, lo podemos borrar. El boli no se borra, es permanente. Czyli mamy bolígrafo, długopis i lápiz, ołówek. El error. To nie jest podobne do polskiego, ale zdaje mi się, że wszyscy wiedzą, o co chodzi, więc nie będę tutaj nic wymyślać. El error, czyli coś, czego my tutaj w ogóle nie robimy. Nie, absolutnie nie. My się w ogóle nie mylimy. Wszystko dobrze robimy. El error, czyli błąd. Tutaj, kochani, mamy w przykładzie el error ortográfico. El error ortográfico. To ja wam powiem tak na marginesie, że w szkole nie mówimy el error ortográfico, tylko mówimy el fallo albo un fallo. Has tenido 3 fallos en el examen. Oczywiście można powiedzieć has tenido 3 errores, albo aquí tienes un error, tak? Coś tam masz źle, jest błąd, ale chyba częściej mówimy un fallo. No i teraz mamy el vocabulario y la gramática. Dos partes del idioma, dos componentes del idioma, ¿no? El vocabulario y la gramática. Y los dos son importantes. ¿Y qué es más importante? ¿Tú qué crees? ¿Qué crees? Escríbelo abajo, estoy muy curiosa. ¿Tú crees que el vocabulario es más importante o la gramática? Napiszcie mi serio, ponieważ dzięki takim komentarzom wiem, na czym wam bardziej zależy. Czy powinnam robić więcej filmów o słownictwie, czy raczej skupić się na gramatyce? Czyli mamy el vocabulario, słownictwo i la gramática, gramatyka. No i teraz mamy la pregunta y la respuesta. La pregunta. ¿Cómo estás? La respuesta. Bien, gracias. Pregunta, czyli pytanie i respuesta, czyli odpowiedź. Tak? Na przykład puedo hacerte una pregunta albo puedo hacer una pregunta. Mogę ci zadać pytanie albo mogę zadać pytanie, tak ogólnie, nie? Albo ¿cuál es la respuesta? ¿Cuál es la respuesta? Albo ¿cuál es la respuesta correcta? To tak, cuando tenemos un examen. Dices, psst, psst, ¿cuál es la respuesta correcta? Do tego z tyłu, nie? Do tego estudiante z tyłu. No i teraz na takim egzaminie la pregunta puede ser fácil o difícil. Un ejemplo de pregunta fácil. ¿Cuánto es 2 más 2? ¿Cuánto es 2 más 2? Fácil. Son 4. Es una pregunta fácil y es una respuesta fácil. Y ahora difícil, una pregunta difícil. ¿Cuánto es 528 divididos entre 7? No lo sé, porque la pregunta es muy difícil. No lo sé.
Czyli mamy fácil, łatwe i difícil, trudne. No i teraz mamy kolejne dwa czasowniki. Recordar i olvidar. Recordar, yo recuerdo, porque aprendo de memoria. Tak? Widzieliśmy na początku. Aprender de memoria. I recordar. Recordar hasta el examen. Czyli pamiętać do egzaminu. Después del examen se puede olvidar. Tak? Czyli po egzaminie już możemy zapomnieć. Jak to było? Zakuć, zdać, zapomnieć chyba, tak? No, czyli aprender, recordar i olvidar. Tak? Nauczymy się, później pamiętamy, a później zapominamy. No dobra, ale my nie chcemy zapomnieć. No queremos olvidar estas palabras. No queremos olvidar el vocabulario español. To co trzeba zrobić? No trzeba repasar y repetir. Repasar y repetir. I tak na zmianę. Repasar y repetir. W zasadzie znaczy to samo. Repasar to tak jakby wrócić do kolejnych lekcji i tak sobie poczytać z powrotem to samo. I repetir to powtarzać. O repetir na przykład możemy użyć przysłowie, tak? Puedes repetir, czyli możesz powtórzyć to słowo. Repasar to już nie, to już jest typowo o materiale, tak? Repasar, czyli do na przykład, tutaj się tak dużo mówi, mañana no puedo salir, no nie mogę wyjść, tak? Porque tengo que repasar para el examen. Tengo que repasar para el examen. Tutaj już nie będzie repetir, bo repetir to na przykład repite esta palabra 20 veces, tak? Czyli powtórz to słowo 20 razy, to tam się ten zapisze, tak? Para no olvidar. Repite 20 veces para no olvidar, żeby nie zapomnieć. No i na pewno jak będziecie tak repetir i repasar, to doprowadzi to do aprobar. No i aprobar el examen. En Polonia, para aprobar un examen necesitas un 3. Un 3 es un aprobado. Menos de 3, un 2 o un 1, no es un aprobado. Es un suspenso. Suspender, ¿no? Pero para aprobar necesitas un 3. Y en España, aquí en España, para aprobar un examen necesitas un 5. Porque en España tenemos notas, czyli oceny, desde 0, desde 1 hasta 10. Hasta 10. 10 es la mejor nota, 1 o 0 es la peor nota. Y el 5 es el aprobado. Aprobar, czyli zaliczyć albo zdać. Suspender, no, nie zdać. Copiar. To chyba wiadomo, kopiować, tak? No i teraz copiar. To może być, że na przykład copiamos de la pizarra, czyli z tablicy, la pizarra, albo kopiować, o tak, nie? Czyli od kogoś. Dzieci w szkole tak zawsze, jak ktoś im zagląda, to mówią el copiota, czyli ten ściągacz, ten co tutaj on ściąga ode mnie, tak? Czyli kopiować z tablicy albo ściągać od kogoś. No me copies, o no copies de mí, czyli nie ściągaj ode mnie. No i mamy borrar. No to znowu wróćmy do tej la pizarra, to już chyba nauczymy się tego słowa, później przeskoczymy. La pizarra mamy, tak, la pizarra. La pizarra podemos borrar. Najpierw escribimos con una tiza, con una tiza escribimos i później borramos, czyli wszystko zmywamy, usuwamy, borrar. También se puede borrar el lápiz. ¿Pamiętacie lápiz? Ołówek. También se puede borrar con una goma. Dobra, wcześniej mieliśmy
el error albo el fallo, tak jak mówiłam ja. No i pamiętajmy, że mamy czasownik, który łączymy właśnie z tymi słowami, a to jest czasownik cometer. Cometer errores albo cometer fallos. Cometer, czyli popełniać błędy. Teraz mamy faltar a clase. Faltar a clase. Albo faltar al colegio. Albo a la escuela. Faltar a la escuela. Faltar to brakować czegoś, tak? Me faltan 10 euros. Me faltan 10 euros. Czyli brakuje mi 10 euro do czegoś tam na przykład, nie? Ale możemy też używać tego czasownika w takim sensie, że nosotros faltamos. Yo falto. Yo falté ayer a clase. Falté ayer a clase. Czyli brakowało mnie, tak? Nie przyszłam, nie pojawiłam się na lekcji. No, chyba muszę sprawdzić listę obecności. A ver, ¿quién falta? ¿Quién falta? Tú estás. Muy bien, muy bien. Tú no faltes a mis clases. No dobra, wcześniej widzieliśmy, że la clase to może być albo cała grupa, albo po prostu lekcja. No, a jak powiedzieć klasa, tak w sensie pomieszczenie, tak? No to by było el aula. El aula. No, po polsku też tak się mówi, nie? Aula, w auli. Coś tam w auli robimy. No, czyli el aula. Aula to właśnie pomieszczenie. Wróćmy jeszcze na chwilę do el libro. El libro, czyli książka. Mamy tak. El libro de ejercicios i el libro de texto. El libro de ejercicios i el libro de texto. Ejercicios, czyli ćwiczenia, po prostu zeszyt ćwiczeń. El libro de texto to jest podręcznik. El rotulador. El rotulador. Podemos escribir con el rotulador en el cuaderno o en la pizarra. O en la pizarra. Porque hay rotuladores, hay rotus. W Hiszpanii w szkole się mówi rotus. ¿Tienes un rotu? Wszystko się skraca, wiecie. Nie chce nam się nawet gadać. Tacy jesteśmy bagos. Więc tak. Hay rotus especiales, rotuladores especiales para las pizarras. El rotulador, czyli mazak, pisak. El timbre. El timbre suena. Kling, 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 el timbre. Y los niños se van al patio. El timbre, czyli dzwonek. Też na przykład do drzwi, tak? Alguien llama al timbre. Albo alguien toca al timbre. El horario escolar. El horario escolar. El horario, por ejemplo, de una tienda. Albo el horario de trabajo. Horario, czyli podobne jest do horas. Horas, tak? Horas, czyli godziny. El horario to są godziny pracy albo godziny otwarcia czegoś, tak? A tutaj mamy el horario escolar, czyli godziny lekcyjne albo plan lekcji może recreo. El recreo es lo que más le gusta a los niños en la escuela. El recreo es el tiempo entre las clases. Entonces, suena el timbre y los niños se van al patio porque tienen el tiempo de recreo. Recreo, czyli przerwa. No i teraz zobaczmy. La escuela podzielona na 3 części. Mamy la guarderia, czyli właściwie nie la escuela, tylko przedszkole. Nie szkoła, tylko przedszkole. La guarderia para los niños pequeños. ¿Sí? En España es hasta los 6 años. Hasta los 6 años. Cuando tienes 6 años, ya te vas a la primaria, a la escuela primaria, czyli szkoła podstawowa. I después
Te vas a la escuela secundaria. A la escuela secundaria. Fajnie, łatwo zapamiętać, bo primaria jest od primero, tak? Czyli najpierw, primero, najpierw, la primaria. I później sekundaria to jest od numeru dos, czyli segundo, segundo, czyli drugi. Y después es la secundaria, czyli primero la primaria i después la secundaria. To chyba jest logiczne, tak? Jeżeli znamy numery. No a po polsku szkoła średnia. Czyli tak, no nie wiem, czy tak logicznie. Średnia, jeżeli dalej się uczysz, a jak się nie uczysz i już po szkole średniej nic nie robisz, to jaka to jest średnia? Mamy też La Academia de Idiomas. La Academia de Idiomas. W Hiszpanii jest dużo Academias de Idiomas, ale też jest dużo Academias de Repaso. Academias de Repaso. Czyli taka akademia, donde vas a hacer los deberes. Los deberes. Deberes, czyli zadania domowe. Ja nie wiem, czy w Polsce też takie są? No. I teraz już nie będę wam mówić, a teraz zadanie domowe. Nie, nie. Od tej lekcji już będę mówić ahora los deberes. Patrzcie, deberes pochodzą od czasownika deber. Czyli to nie są zadania domowe, tylko to są powinności. Tak dosłownie, rzecz biorąc. Teraz mamy la nota. Wcześniej widzieliśmy. ¿Os acordáis? ¿Os acordáis? Pamiętacie? ¿Os acordáis? La nota mínima para aprobar un examen es un 5 en España. La nota, czyli ocena. Los apuntes. Algo muy, muy valioso, por ejemplo, en la universidad. En la universidad los apuntes son muy importantes y muy valiosos. Mają dużą wartość. Jak ktoś umie zrobić dobrze apuntes, to później wszyscy go proszą o te apuntes. I me pasas tus apuntes, que no he podido anotar nada. Apuntes, czyli notatki. Puedo ver tus apuntes, tak? Czyli mogę zobaczyć twoje notatki, bo na przykład tam, nie wiem, nie było mnie. He faltado a clase. He faltado a clase y necesito ver tus apuntes. I ostatni wyraz, w końcu, la asignatura. La asignatura. Por ejemplo, las matemáticas, la química, la física, el castellano, el inglés, la educación física, la biología, la geografía, todas estas son asignaturas, czyli przedmioty szkolne. Tak jest. No, mamy to. Super. I los deberes. Los deberes hoy fáciles. Repetir y repasar. Y repetir y repasar. Ya está. Con esto me tendréis contenta. Me tendréis contenta. Jak będziecie repasar y repetir, to już będę zadowolona. Os veo en la siguiente clase. Adiós. No faltéis, no faltéis.